DPP oye! DPP oye! Kibondi oye! Afumu oye! Avipi oye! Agavana oye! AMP oye! Tonse oye! Bani nonse! Mwibanji? Ine ndibino kwambiri. Assalamu alaikum. Ine jama ndo sangala kwambiri. Kuona nkope zo sangala choncho. Ine ndo sangala kwambiri. Ndikuziwa kuti munandiso kwambiri. Zona zimenezo? Osanyamiza pia. Ndicho ndikuziwa. Ineso nakuswani kwambiri. Chapa unafika 2019. Njoba mdandila pano. Machikoni maole mdikuziwa kwambiri. Mobilize gizo na umeneo. DPP oye! Monga anena a vice president pasa masiko jepa. Ufiba akisangana. DPP oye! DPP oye! Ine dinapo au president. Dibo navuna kuberanso kuti di promose inu osadini ae. DPP oye! Chifuba ziko lino laonongeka. Ziko lino lavunda. Lafutwa. Akuti maiko sapansi. Maiko 193. Akayelenga. Akuta Antwa Malawi ni number 2. Pa Antwa Kisoni. Komanso ongeza Kisoni. DPP oye! Anthu osasangala. Wadi muno angasangale, alibe chakudya? Mundu asayange alibe nyumba? Alibe ntchito? Akulepya kupea school fees kwa anake? Sangalaye. Ndiye ife tikabwera pa 16. Tikuti onse nyo zithe. Tifuna Malawi akaya anthu antendere komanso anthu osangala. DPP oye! Ngati nthaka ija kuti tizidya bwino tatatu ena kakanayi paibe chifukwa ya. Koma tizidya bwino osati tizidya chiteze kapena zina ayi kapena nyika ayi zimenezo zithe. Zikhala kale. Ine nikulonja zimenezo kuti tikabamba tiyesesa kwambiri pakali pano tili ma program. Kani bakali ma program osiyana. Tindi komi yokonza ziko lino. Yali maripoti yake kuti kuyamba pa 70. Tikta implement report imeneyo. DPP oye! Ndipo muzana kuti zinthu zasinda. DPP oye! Chachiwiri, ndikufuna kuti timange Malawi okomera anthu onse. Osokomera mtundu umodzi, dera limodzi, kapena mpingo umodzi ayi. Okomera anthu onse, chokera ku Chinji, bila Kota, Nsanje, Chokitipa, maliyense akayosangala muziko muno chwaziko lyonda anthu onse. Tiyesesa zimina kwambiri komanso nakubweresa ni manifesto. Mmaziwa manifesto? Manifesto tailemba mapeji 90 yaifupi kwambiri muChingerezi, muChitumbuka ndi muChichewa.
mukapana mai mwerenge zimenezo paizambi zimene tifuna kubweretsa kuno kuti dziko lino lisinthe. Example, ma school fees onse azakhala aulere.